wehlulelwa uhlalaphi ezansi enqanaweni awufune uhlale phezulu uhlalaphi ezansi kuphi ezansi kusekuthobekeni kuphi ezansi kusemadolweni kuphi ezansi kusengotshini yakho kuphi ezansi kusekuthobela inhliziyo yakho haleluya kuphi ezansi kukwenzilo yakho kuphi ezansi kukulawuleka kuphi ezansi kuba ne-attitude kaYesu kuphi ezansi kusafunda nxa ufunda iBhayibhile kodwa xa ufunda iBhayibhile awukwazi ukwenzenze but wenzenze ngoba uyathoba haleluya ngoba izwi likaThixo alifuna abasiphakamisayo lifuna abathobekayo khona ukuze likwazi ubaphakamisa ngokwalo haleluya ngoba khona amadlibohleni haleluya ngitsho nebhola uma ungayisaphezulu ngaphinda yehle ugoba uyisephezulu kodwa xa isezantsi yenyuka haleluya ngitsho njenge-springs xa ngabe sinyathela sithotywa kulapho sikwazi ukwenyuka khona ngoba amandla ayafumaneka kwehleli haleluya yaliswayo ubani ncetyala avela thatha iinkoso zembewu azifake ezantsi enqanaweni azifake ezantsi emhlabeni enzele umbona nxa uphuma uphela phezulu ibe imbewu ifake ezantsi emhlabeni haleluya igolide ifumaneka kwiindawo ezinjalo bathi xa bekhangela igolide bayifumane ezantsi emgodini ibe igolide izazinto eziphezulu izazinto enkulu izazimali eninzi kodwa igolide ifunyelephi ezantsi emgodini haleluya haleluya ngicela uphakame ngenyawo sakho sethandaza egameni likaYesu haleluya uyena ukhona haleluya endinento kaThixo haleluya nawe ukhona namhlanje endinento kaThixo hayi khona inqanawa zininzi haleluya kanti namhlanje ukhetheleni inqanawa hayi zikhona inkonzo zininzi but ukhethelena hayi ngoba khona amadilosi bakhona Thixo namhlanje but wena ukhethe ubalapha haleluya ngicela ukuhlebela. There is a purpose of God for every place that you stand to. Hallelujah. Okanye manithi kunenhlobo kaThixo ngendawo othumbe kuyo khalo ngixesha uthi kakalali akadinwa akozeli emini sesuku hlala vula amehlo ngenxa yakho endleleni zokuhamba nawe haleluya endleleni akalibali haleluya uphila nawe haleluya uthetha ngawe haleluya amandla azabonakala kuwe haleluya ukhona uyaphila haleluya uzosiveza empilweni yakho uzozibonakalisa ebantwaneni bakho uzozibonakalisa ebazalini bakho uzoziveza ngokwakhe uzoziveza ngamandla akhe haleluya ukhona bangicela abantu abathandaza bakhe baqa bethandaza nakule ndawo ndikuyo andenzanga ndihombo mntwini haleluya kodwa wathi uJoseph wathi ndikhankanye nabufaro kodwa kule ndawo ndikuyo andibosanga mntu haleluya yathi indoda eyibethele noYesu yathi Yesu usundikhumbula uma ngabe ubisemkalini bakwathi Yesu banamhlanje njengoba nayimpendulo yakho banamhlanje haleluya imithandazo yakho banamhlanje ubomi bakho banamhlanje izikelo zakho banamhlanje haleluya uyakho banamhlanje yafika inhlanzi banamhlanje wathandaza banamhlanje wakhipha ngeUber wahamba ngesubmarine wahamba ngenqanawa phansi kwamanzi watapha vele khona uyona wavela wabuya ihlabathi lonke umhlawumbe sisafihliwe mthini mhlawumbe sisesenqanaweni kodwa ngomso sawuvela kodwa uDavide ngomso ukufuthumela kwelanga nina nizakhulula awukhanaseki nibothile ngakanani sokhulula awukhanaseki nibothile phi nizakhulula ayawo maklamandini iyakwazi ukhala uJehova iyakwazi utshintsha isikalakiso ayakwazi uphela amashwa siyakwazi usuku simnyama ngoba wesizinqa ayikho into enqabelayo kalukhandazi thandaza egameni kaYesu thandaza egameni kaYesu bonke amadilose bonke abhinqa bendlini bonke amasatanisi devil worshipper
ngegamani kaYesu zonke izanosibuko zasiyavuleka iso zonke indingqi ngegamani kaYesu iso yonke amehlo obumnyama ngomlilo ngokukhanya kukaThixo ngegamani kaYesu ngegazini kaYesu right now right here thanasi mathuli iy'mpendulo ziyabuya thanasi maphesi ujikula amabele uyaphendula uyawuva umkhuleko wakho uyawuva umthandazo wakho egameni likaYesu izangoma zivalekile ziyavuleka ngegamani kaYesu izithandelo ebezibotsiwe ziyakhululeka ngegamani kaYesu amandla obumnyama ayashusha ukukhanya ngegamani kaYesu imimoya yokufa namhlanje iyaphelelwa ngegamani kaYesu yithi amaphuphanani namhlanje ayahlala ngegamani kaYesu yithi zonke iziqalekiso namhlanje zinzikelelo ngegamani kaYesu yithi bonke abezimo abubi namhlanje bayasha ngegamani kaYesu ngegamani kaYesu yonke imigime ibibosele thina namhlanje imigime iyaqoqa ngegamani kaYesu udadewenu uqawile imigime sasinda thina ngegamani kaYesu right now by the consuming fire by the power yes Lord solo wako yante la prasotele mokosita yezala mokosita mosita mokosaya liposotele mokoyante yote mikono ya Satana yakoga kabeka Yesu iyala setu mazashkele biti ngegamani kaYesu amashalabo emalafikele Samsoni awafikele thina ngegamani kaYesu amashamsandazo afikele thina ngegamani kaYesu amakhabukhona bakho Thixo ehlela buthi ngegamani kaYesu Tati nawe sasa Thixo wethu zibonakaliswe sinakade zibonakalise kuqali zibonakalise thembelile zibonakalise Jehova zibonakalise kuqali amazulu athembe wena athembe igama lakho kanye nathi sithembe wena sihlabelela ngawe sosukisa wena wedwa Yesu sikhona wena wedwa egameni likaYesu. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Father. Let your fire burn, let your consuming fire umlilo hlalo umlilo namandla sisa yobuntando waSathana sisa yobuntando waSathana ngegameni likaYesu intando waSathana mayiphelelwe intando yamadimoni mayiphelelwe mayikhoke imikhibe kaSathana zonke izikhali ezilwela thina azinampumelelo egameni likaYesu yonke imikhibe yonke onke amagwinya obumnyama awelagunya empilweni zethu ngegama likaYesu. We declare the way forward, we declare the prosperity, we declare the favor, we declare the fire, we declare the glory, we declare the power, we declare the anointing. We break every chain, we break every yoke. She called on your father, she called us on the God of Satan. Every seventh yoke, she has seen the
ngenomzimba amandla emandleni nishuthenga enjazeni umoya womini egameni Yesu moya oyingcwele abulela sonini nanini siyabulela Thixo somandla egameni likaYesu unamandla uJehova awuxaza awungakhululeli omile kuzelwe phakade ayekhaya wathinawo awakhuleli wena wedwa izinto zonke kuthi wena wedwa unamandla ebusuku nasemini awakhuleli uJehova uphila kuze kube phakade siyabaqhakazela abakhulayo mabaphile one by one in numbers in multitudes in thousands and thousands in the name of Jesus we call upon the name of Jesus that in this earth Lord in this nation Lord in this country Lord Jesus call them one by one wherever your people are wherever bound by any other chains in the name of Jesus release them Lord Bakhulula Jehovah legamani laYesu release them by power release them by fire call them by their names when they are those that are saved those that are sick those that are bound by the devil those who are cursed in the name of Jesus one by one bring them by fire bring them by power bring them by their efforts let them come for the salvation of their soul let them come for the sake of their power for the sake of the gift of God in your life for the sake that they won't perish they know what they will not from every province in this country from every country in this world from East Africa continent wherever they are one by one your mission ships Lord bring them in this house in the name of Jesus by your favor by your grace by your power by your anointing in the name of Jesus bring them Lord in the name of Jesus command the angels command the overflow of your humans in this place in and out let us have the capacity to accommodate them one by one to take them very well in the manner of you Lord in the ways of the Lord in the name of Jesus we thank you Master Jesus thank you Holy Spirit we thank you mighty man of war siyabulela somandla siyabulela ngegama likaYesu sibulela ubukhona bakho kule ndawo sibulela amandla akho sibulela ubungqina sibulela impende zemithandazo yethu bonke abasiyu abesibathe nathina bayaphuma bonke abakhululeni abakhuliswayo mabaphile egameni likaYesu izibafameli zethu abajuweni umoya wesathane namhlanje siyale inkululeko ngegama likaYesu umoya oyingcwele in the name of Jesus hallelujah amen hallelujah amen Tom in Jesus name thank you Jesus amen Fikusikele namhlanje amen fikunika amandla ngawakhe amen uThixo unika insikelelo zakhe ithi amen zonke intabeze zakhe zathi namhlanje amen hallelujah sonke lofefe mo bayingena wena uyona necinga nawayisindele kana amen ayi manje uyafuna wayisindele kana manje uPetros awasindele amanzi amen la tronga ibhalele uPaulos amagama avela singa empilweni yakho namhlanje uzova konke sithi awuyasinda
Amen. Amen. Uzawuba secela ukuba utheni kunzima. Amen. Ali bawujonga alikwazi ukuqophezela kubo. Uzawuthi bayofuna abonise bangafuni uba ngesandla sakho. So besinto sithi abanye kuphakamile bathi abanye uswale phakathi kwesithuba bathi hayi ngoku usewekeka kanti ufumene amandla anzima ngoba Thixo aphila ngaphakathi kunawe omkhulu ongaphezulu kunawe ongaphezulu kwento zonke. Vele Nkosi yethu Yesu mahlale hleli phezu kwempilo zethu naphakathi uthi amen. Amen. Haleluya. Amen. Siyavakala manje nje. Amen. So biswe khona futhi into elandelayo. Amen. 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 Sicela namhlanje ungasidedeli. Amandla nawo afana nje ngalando linguyona. Ngiyayicimba yona ligwala yathi ngimumhebhe Roma hebhele yabo yikuya vufu. Amen. Fikela ubugwala. Kanti izali neminye ithethe inethethe ngoThixo umanyele umuntu wonke umanyele nazizinto imanyele nazimeko ihlolise ngalulwandle ihlolise nazinqanawa ihlolise ngoThixo bonke bamatilosi. Haleluya. Yithi iBhayibhile ngeke sisemanzini waqonda ukuthi kafundi wakwenzela ishakhe asikho isikhathi leyo wezophumelela egameni kaYesu. Awuzuxaka lo December uzawuthini na? Thixo uzawuphendulela. Uzawulwela. Uzawuvuza. Imigibe seyiqhawule ngokwakhe. Uthi amen. Haleluya. Wayivala bese. Ya, so futhi leqhawe elandelayo mos ne? Amsebenzile ayenzikanga azikuthiwa-ke liphiwa lizibona chance kahle kule game but umuntu wezayele mase livinza yenza sizintangela i-night. Amen. So ndishukuletha mntinga phela ukwexe ukuthi basiye phakalandawo because ndifuna basiye ukuthi xa ndi-offer ngigqibele siye phasi babini siyomela ngokwethu ezadraki ngokwethu. Okay. Yoba nkoselivini ayizibangela basingakwazi ukwenza. So masipaliseni ke. Uma umthina asenze izinto alikhona ijinga umsave wethu. Senze drinks kabe bakusezi. Enza nanga amanzi abantu ngapha. Ngegrasi yazazi. Oh, ya tu one night na. Oh, okay. Saya one night. Oh, vale também. Ai.